mdala. Ingaba sokulungele na ukuqala lo msebenzi? Njengoko ke uyazi ba lilixa lakho ngoku. Njengoko ke ubuyalelwe emazulwini nangabantu bokukhulu. Ndicinga sendilungile. Nto nje ndiyoyika. Kuba kaloku olu sapho ndiyakulo azange ndalibona. Kwaye ndandibe lizondiphatha kanjani. Oh hayi, ungaxhalabi wena. Izinto ezinje zamasapho angafaniyo ndiziqhelile kumsebenzi wakho lo. Ndalinto. Eyona nto yoyikayo kufa okanye Ndoyika ukufa. Kona ukufa uzokufa kodwa akuphelelanga apho uzophinda uye ube nathi. Yena nto mna endikucebisa yona. Ukuba uhlale unje kwaye wenze njengoko uyalelwe ngabantu bakokwenu kunye nasemazulwini. Uyayazi ukuba uzofika wenzeni ke lasapho. Ngoku ke sokunika igama ozolisebenzisa ke lasapho. Inganjani sikunikele igama uNonceba? Hayi. Kanganjani yena uphindile? Okanye masimnikeni uNozuko. Kuba igama elithi Nozuko lizukile kwaye lizawumenza ukuba angaqapheleki ukuba uyokwenzani kwela khaya. Dize babu Astati moto no shuta matala Pela Etizinyo Bantwana ba Hasi thusa Hayi ndilothusa ngami. Inandithatha nazo isweet. Ndibona nibasha phela lini? Niyadlala kamandi. Nganiphathela isweet. Esisa zina poison nesweet. Hayi asina poison. Ndinibone kaloku nidlala phela lini nibahle. Kodwa mandinike isweet. Masikhathi nasikhathi isweet ezinto sinikwa umuntu omdala. Thatha inyani. Simnandi. Ingathi sase-Chinese into. Hayi. Isweet leyo yaseChina simnandi le. Asimnandi no. Simnandi. Yabona isweet zona iphintsikelelo isweet. Nizopasa esikolweni, ifunde kakuhle, ibe nezidlu zenezinhle phela lini. Nathi ngentonko mna nje. Hayi noba wena utyanga kokwenu. Okanye we. Haba sisiutheni. Hayi. Thina nami ngiyaziva right. Hayi akho nto wrong. Abatyanga aba. Jonga sisiyawa sisi mnadle lacela sisi sasweet sisi sasweet la sisi lacela sisi sweet. Hello. Kwenyama. Kulungile. Akho ngxaki. Mama phela uthi sike bathathile abantu. Shetha thina ngisikhawuleze sigqibe abantwana ababadala. Jonga ke ngonyama. Maphi yakhawuleza ithanda ukhawuleza nje yabutyuza. Ayathanda uba nengxaki ngoku into ozocela undenzele yona. Phambi koba tatazele baleka uye phaa kubo. Uthatha abantwana uyobafaka phaa egaleni. Emva koko bale kumuluze apha kuba asikwazi ukuyiphosa le imbewu. Ayibona ityebe kakuhle kanjani. Imali yethi leli phaa baleka ngonyama siphosa abaseko ntonkolo. Bambala kodwa abantwana banamhlanje. Hayi kodwa nothini. But right wena. Jonga myeke akakufuni. So xa engakufuni myeke kaloku wena uliqopho kala lapha kutshatshu. Myeke omnye akakufuni wesamba. Hayi. Yo ke sina benza umvuma. Yo! Wena ufuna lo. Hayi sani akho kwamntu ufunayo mosa yazibona. Hayi man guys ayihlambulukayo lento sithetha apha ayihlambulukayo masiyatha.
Ukhathazeka wena sisinomvuyo yonke into yama ngendlela lapha. Balele 1 2 3 4 5 6 by 6. Mamela ke wena sithandwa sami, ndikuthembile, ndiyakwazi wenza izinto zenzeke, kodwa wenze sure into yoba abo bantwana basafe. Ewe kodwa funeka ulinde naba bantwana bakaThera babe khona. Hayi sokhathazeka wena sisi, uzobufumana apha bonke. Konqaki sisi. Ninjonga ntoni? Anzanga kuzoba itshomi yenu nediva. Hey, nyaki. Futhi nina ngaphi? Ndiyabuza nina ngaphi? Wena ngathi ndiyakwazi wena. Awu mna nakatata uCatuni. Hayi ndathi mama ndiyakwazi wena. Tata ngigqibelisile ukubona ke. Siyoyapi? Sungibuza imibuzo. Funeka abantwana banje kulaa ndawo. Niyangibona? Sothini sofa phaya? Akho mntu uzofa. Ndiyaqatsela futhi wena. Ndiyaqatsela. Hlahluba ngempama. Enze ndikubona wena. 100 nje uzimele. Hayi wena 150. Hayi nawe 100. No, yabona wena 600. Hayi ndityebile. Sikucinge nje xa nisanidibana nonke. Yo. Hayi, tyeba kuzinje apha kum. Imali ayizinje apha kum. Ngapha beni uziye kube khona nje uwani ongqulayo sofuna samaxhaka Wasenza noni? Thicwaka Onyana ngoba ufunela umyalezo Hey. Senpa ko namtakazan. Ala ningoyike ke bantwana bam basithetheni ningatatazeli. Yabona ngizona ikhupha kule ndlala lakwezilani nikuzo. Ndiyonibeka kwindawo enayo yonke into yokudala niyilangazelele emhlabeni. Eyazi indawo ekuthiwa use-America. Kupapa. Khona wazi eAmerica. Khoma bona ukuthi Akekho futhi akekho nombane ekhaya. yabo lelani yena. Manje sakagoganya ubona befo. Usamile la ngoku? Khona iskipa. Ngiyiba iskipa sami. Ngiyiba iskipa sami. Kalau misalnya Sunda bahasa bona kodwa ndakusala mama.
Uthi ngizobamba ngohlobo kodwa unyana. Yabona wena. Uwe lo ntelisa ngembovana zakho. Sama. Yabona ke le ndawo kuthiwa eAmerica indawo apha nobukhazikhazi ikhona yonke into le America lena uvuka ngamancancela uthi jomne kuzinto ezikhala kamandi into ezilungela umzimba niyandiva niyeke le mingqusho nibe niyitya apha nalamase bekusenga into engapheliyo nali thuba endiniphathela lona inhlupheko uzayixotsha ke ngokwendlela ngondenzela nje into elula ikhwelise isikephe inqanawe wele uya America uyosenzela imali ayiva komo uzoceda umane idikwa zezinkomo usoze uve inkomo ekhalayo yonke into iyazela umntakazana awuzapha Kholeza. Ingaphi iminyaka? Menza lo 15. Usabhetyile kodwa nokho azinkomo zesibhozo apha. Azisibhozo. Uyijonge indlela othetha wena. Hey. Wena izana amaqhuno. Amaqhuno izamani. Map. Uqoqa. Lo ngathi akukhodola nje. Nazi indawo zobambelela nokho. Ningaphi iminyaka? Ngadolofu. Wakho, hamba. Ngifuneka. Buzi belibani ntoni lento lisibamba bamba. Wena, hey, masingafi ngawe wena. Abuza koqhubeka. Wena? Gonyama. Wena bona. Thatha lo noqathiko lona uvele umvalele ngapha ya. Siza. Sathi sithetha ukuthetha mka. Ufunda imbeko. Yabona ke kwela cala kukho inja yami ubhova. Ubhova uyitya indoda ayikhukhuza namathambo. Zintsuku zintathu ubhova engatyi. Ngoko ke ndaphinde ndafumana unomcondwana ophazamisana nam. Ndizomdibanisa nobhova. Seven. Inkosi. Gonyama. Alungise. Online. Ngivulele bethuna ngifuna ukuphuma. Online. Wena ndikusaka ubhova wena. Ndikusaka ubhova wena. Yabo. Amelani ke bantwana bam. Hey, ndithethula wena man uphuma kwenu apha nini. Online. Online. Akuvele. Uphuma kwenu apha. Ndifuna nenxubo. Ngilokola. Asindawo othile. Bayeke. Amelani ke bantwana bam. Wenza nje into ephume ecaleni. Imali. Man. Bangani yangokola. Lekusani mantombazana. Inkosi. Jonga phansi. Damn it. Okay. Ngonyama. Asibathathe sibase kweli igumbi. Benifuna nje iconfirmation apha kunomvuyo. Kodwa ke nokho ukhona ngakhe cunapha. Zi. Come on. Umini. Unqoko. Manje la kuxesha. Lamenyana wena. Yawe sisekhaya kobe ndimke ekseni ndingatyanga. Noma unobuyandifuna ngoku. Hey, mama akho ayofa. Ayofa mama akho fe. Name. Ndizothi ke ngibone nomchamo. Hayi, yaphilula nje wena. Yimi ngizosota ngoku. Yabona nathi bhotile. Yini? Zochamela kulo bhotile. Zochama njalo. Hey, anikhathali. Noba izibuni sijoye phezulu. 5 bhotile anikhathali. Bazochama kulo bhotile. Futhi wena nengxaki. Asisi. Oh, funda nizondilela lapha.
yaphi ndifuna nje unye umntana ozozizama la nto yenziwe kulo mntana ndiyakiva ndibambe ngezi zam izandla ze ndibone ndimyekile nje funde ndibone ngathi ndilambile andibafuna amarhewu siyawafuna andiphasile amarhewu funa nje umntana ozozama into ebheke ecaleni nje mbamba wena uzuzama ukhwesha ke wena yebuya Guys, masquashing. Squashing and just ticket for dinner. I love to know what's Kali Lake. It's kind of a Galagan. I get only a flea who cannot crush and just get them that night. And Danny and Dylan to shake up never assisting us Bula anytime. What is back? Nika Bakwala, Nika Bakwale, 10 pen and crush. 10 pen. I get on bought the police about. Aku tu apa masa be? Mana tuanya aku? Ni ni pagaman. Kau cuba pagaman. Mas kau sini dekat aku nak. Oh, nje ndiphume nje kancinci apha senizama into ezibheke ecaleni benimtest ndibonile futhi nina nobayithu benizama ukwenza ntoni Esingazami ukwenza ntoni? yeyi bebezama ukwenza ntoni wena Bebezama ukukhwesha. bebezama ukwenza ntoni Bebezama ukukhwesha. zalapha bamameli dala ndiyibona le nto yenu ndifuna uzophinda hlaphansi animura mna nifane naba nandiva ndiyacakisa mani ndiyacakisa
Hello. Oh, madam. Ngolo kunjani? Saphila, bana umthani. Nami ndiyaphila madam. Abethu. Utata kaBoniswa. Akho into bekhe wayithetha papa. Hayi sisinomvuyo. Ayikho into bekayithetha. Okanye into obumhlabe bumile bunjani le? Nenjani? Kokwanto. Hayi akho into enjani ngaba ndiyaxoka madam xa nothi khona into bekayithetha. Hayi ke, ndiyavuya ke ndoda xa ngakathethe into ne. Kulungile. Okay madam. Sure. Sisinomvuyo. Uxolo. Izolo manje ndiqaphele into engavamanga ukwenzeka. Uphume umaxa phethu man. Yayi, yona into eqhelekileyo kwenzeka. Kuba xa unohambo lithathayo uye uze nalapha kum uzokungixelela. Ingaba bengekho nto imbi kodwa no. Ha mfana, akho kwanto imbi. Utheni unombuzo ngo? Ubizwa Ncinci ngathi ndiyazigqatsa madam kodwa ake ndiyithethe le. Kuthiwa ubonwe phaa ezindulweni unento ongathiwa ikhupha. Ndingathi ukutshukuthuku kube kuthiwa ngumntu. Hayibo. Bathi babone mna? Bathi babone wena sisinomvuyo kodwa mna ndikholelwa loo nto tu kwaphela. Uyithatha phi wena la? Uyivephi? Ukhona laa mntana omncinanana phaa undwebileyo. Iye wayixelela utata uZona. Utata uZona yena ngulona ke behamba epapasha kwezi ndawo nentselo loo nto. Mamela kamfana wam. Wakulinga uthi vo le nto lakuba. Uvile ne? Ansoze. Mna ndizawudilishana nayo laa family kaZona. Sharp mfana ungashiyeka kusebenza. Okay madam. All right, bye bye. Hayi. Yenza isibhanqa sakho wena. Uwe maloni leqana nawe. Kutsenjani? Uthini ufuna ukufela emanyaleni? Abakutheni ufuna ukufela emanyaleni? Uthini ntoni iboni la? Kwakutheni ubupepereza uthetha into ezafuni wena elalini? Esinjani ntoni bhuti? Uyandibuza uba ezinjenga ntoni? Yintoni oyivileyo? Banganto bhuti. Kodini, ndakutyisa isidadefa. Uve ntoni? Banganto bhuti. Uvangani? Uyakoloza ngoku. Yalibona gadi. Rhohla phaa kuwe ebusweni uyeva. Uba uzongixelela le nto ndifuna uyazi uve ntoni uba nentoni yintoni uhamba uyithetha ekuhlaleni. Bhuti andazile bhuti. Yazi. Le nto uyibonileyo okanye ucinga ufana uba uyivile. Bathi ndandikuva ngawo masambi mani utheni ekuhlanyeni. Khawungixelele ke ngoku into yokuba ngaba uzixelele ngento yokuba ngaba uzokuyikhanyela yonke le nto. Ndiyikhanyele. Zayikhanyele le nto? Undibonile nje nayo into ebendifuna uyenza and andoyiki loo nto. Mhlawumbi futhi ungafona namapolisa.
into endiyithandayo kukude le difa azawufika kudala amapolisa apho atshatshu athathe 3 hours yonke ayawufika ndiyigqibile yonke into endifuna uyenza kuwe something ke ngoku Okay. Ngoku ndiyayibona le nto. Why ufuna ukundichitha? Why you want to get rid of me? It's because ubona indlela endimthanda ngayo Nosi, isn't it? Whatever. Nahlekisa. Yazingcolile wena. Ngcolile wena. Yangcola. Kumntana etoilet. Xelela abantu. Thetha nami or uthetha nabo. Ufuna befe. Yabona wena. Uliqhubushe lengcuka beyombe tufelele kushe kube qomudushe. It's like you're not a Christian. It's like you're not a Christian. Uyicawa kenze ngale ndlela oyenza ngayo. Phaya ngaphandle. Ekuthini innocent, innocent. Uzenza ungcole ngcele. But indlela obehave ngakhona phakathi endlini. It's like you're not a Christian. Every Sunday, uma kuphulpete ecaweni ufuna izishumi ngezishumi but uzosiphatha ngendlela usiphatha ngayo. Ingaba bayayazi na into bangaba wena abantu becawa apha endlini into bangaba likhona ilungu lefamily ongalithandiyo wena kwezi organization manje usebenzisana nazo ingaba abantwana usebenza nabo manje badonatela nobadonatela bayayazi indlela uphatha ngayo linye ilungu lefamily kulawo kwabantwana siphila nabo apha endlini. You're such a good actor. Yes, Lord. A good actor. A good character. Yo, anawo nomdlabaliti. Ngathi awungomntu wecawa. It's like you're not a Christian. Thena uzazothusa. Yazi into nozo. Ufuna ndithethe into enye oko. Ndandithanda ufune apha. Oyena nto uhleleleyo apha mina ndiyazi. Hlela intoni apha nozo. Ndandithe hamba ka. Ntoni enzima uba ungaqoqoshi impahla zakho. Uhambe phume ngomnyango. Unokucinga fanele ndiyibone le mission ukuba ulele eqhingeni nozuko. And ndikuxelela alizupasa iqhinga lakho. Mama, andinacebo, andizange ngxaki. Ukuba inguyanga utata kaBoniswa lungekho lapha. Nguye wandicelayo ndize ndizosebenza ekhayeni, ndizoncedisa. Suthetha ububhanqa mani wena. Xokelana. Nozuka ndokufuni khona
Uphuma makho. Phendula. Uyazibona uba uphendula? Anditsho nempendulo uba uphuma makho. Ndikuxelele. Ndathi wena ulele eqingeni endalizulu. Thela ndingcole ngohlobo nozuku. Yes. Ngolile manje wena ma. Ekani ndiva ndiyabuza. Bayabona ukuthi intombana abazali bethu siphinde sibabuya sibabona nathi siyabakhumbula. Sudibeke kanjalo kaloku sisi. Mama mina kuyandifuna oko bendihambe izolo. Nowami mama inoba uyandifuna khe ndilale endlini izolo. Inoba uyandikhangela. Wena ungowokugqibela ke wena uthetha. Xolo. Uyayazi loo nto ukuzamele uqhosha apha. Ngowokugqibela. Futhi mama beni bayayazi uba nisafe ndiyavuka. Bayanikhumbula, niyabakhumbula, kodwa nisafe kule ndawo ekuyo. Kukho iminyango apha. Kukho yonke into enidingayo, so sanukhathazeka nina. Sanukhathazeka. Yadika le nto niyenzayo ke ngoku. Yandidika le ngoma. Aniboni uba ndibhizi. Cine kungcola ke ngoku. Mama mina uyandenzela yonke into endiyifuna uyandikhupha andiselwandle. Xa ndifuna ndiyotya mhlawumbi phaya mhlawumbi kwimall uyandikhupha ndiyotya phayana. Xa ndifuna ukwenza intloko uyandenzisa ama-grades mhlawumbi andithengele nehlambi eforce endithandayo. Umama wami wena wayendithanda ukundisa elwandle andithengele impahla endizifunayo andinike imali xa ndifuna. Wayethanda nokukhwelisa imoto yakhe siyokubona umakhulu. Ndibona ne uba niyabakhumbula oomama benu. Nabo bayanikhumbula ne. Kodwa andizukwazi unikhupha apha. Nam andenzi le nto ukuba ndithanda. Kodwa ke nam ndiyenzisa ukuba nam ndifowunelwe. Kwathiwa mandiqokelele onke amantombazana kule lali. Ndiniqokelele nini mos amantombazana amancinci apha elalini. And noba ndinganikhupha mna animazi la sisi uzondenza ntoni. Andenzi into ezondenza yona la sisi. Woyikwa ngumntu wonke apha elalini. Mna uba ndanikhupha andinazi noba nina nizothini ebazalini benu uba nisuka phi. Nifake nami ebazalini benu. Cifa abazali benu bazothini. Andizunikhupha. Hayi. Sanifakele imimoya emdaka. Andithi ndinityisile izolo. Ndanihlambisa. Ndaninika amanzi osela. Ngoku niklin. Mna kha ndibeka lo lethuba yoba ndiyotshintsha. Nandibona uba ninjani sanxiba into zayizolo. Andithi into esizoyenza ngoku nizobalisela nintsomi. Ubani ozobalisela omnye intsomi? Okay wena, balisa intsomi. Hlalihlangantsomi. Hayibo, yena nozuku ungandiwa intombi. Ndinqoqoza. Kwenzeka ntoni ngoku sisi? Hayibo, yintoni nozuku? Yintoni ngxaki? Yho, sisinosintu. Mama uNomvuyo, akafuni nondibona apho ndinyathele khona. Noba ndingenza le ingxaki ndim. Ndikhumbula ndisindise utata kaBoniswa. Undinxelise angathi nditshise indlu. Andikwazi ukuhlala le impilo, ndicinga nohamba. Hayi. Noko uyakabadela nozuku. Kaloku sokudala noko ixesha unyamezele kule mpatho yale ndlu. Unyamezela sisibubomi obu. Sisinosintu uyabona uba ndihleli endaweni enye. Andiyindawo ndimile, akho kwandihambe lapha ngoku. Ndihlalele intoni? Jonga ke. Kuyinto uyithethayo bendicela nokucinga uba siye enkonzweni. Uyava umthwalo uhlile emagxeni, intliziyo nomoya omhle. Njengosisi Hayi. Yintoni na nkosikazi? Intoni amakasikho na ube unyanzela umntana yingi cawe. Uphinde ube umfanisa nonosizitha baxakene nemizi yabo. Hayi, khawuyeka umntwana ma.
Kodwa nje nawe tata sikho uncedakale kule nkonzo nebhari. Hayi nkosikazi, sibuthethe zona phambi komntana mani. Tyhini. Kodwa ke bese into besizele apha noZungu ukuba sihambe siyophola endulini. Sibethwe ngumoya sincokole. Andinangxaki. Hlelo umninzi nomsebenzi efuneke ngiwenze lapha ekhaya. Hayi ke. Yamva kumntana. Kulungile ke ntombi. Nkosikazi. Asibethise nje umntana lo ngomoya. Konke nokonke kuzawulunga kumnyama. Masambe nkosikazi. Yeah. Kulungile ntombam ne. Okay ke. Kulungile noZungu. Sas. Hey, wenza kanjani bhuti? Khona ingxaki? Hawu man kukho into engahambi kahle phaa kusisinomvuyo. Hey, andikhona nyani nibisela lapha nabantwana. Ngandiphenje manje umzuzwanyana nje ndifuna nje ulungisa nje into encinci phaa kuyi. Hey, khawukhawuleze ngoba hey, abantwana hey, ngihlala kwabo apha isisalela manje. Nina senikhe nje niphazamise nongonyama wawunirharhamela ubaqwenge ubaqwenge. Nina neke nje wawunirharhamela ubaqwenge ngonyama. Ntoni? Wezo ngathi nenkane. Akho ngakho kodwa ngibajongile. Ayeke. Into nina nathatha ngamehlo. Ngitsho into endifuna. Gonyama man. Gonyama. Yawena hey. Kukhulu abanompatazana. Yini? Bengicela ndawulinda. Kodwa kube ngoba. Ngiva manina mani. Khule wena nda. Man kodwa singixolisa kangaka ngathi ngumntana wakho intoni ngo? Wakhakhamela mi. Hey, nenze kunye ngikhakamela mina. Jonga. Ufuna ndikhamele phambi kwabantwana. Asingaqhulani. Kodwa amandla ukhula amandla. Phansi ngonyama. Phansi ngonyama yehla. Kodwa mana izizwe kodwa yezingubuyelo lani bese. Yena ngoba nene. Yabona ngathi ngiyaqhela. Ngicela la homba womso. Womso. Kodwa wena ta izizwe hayibo uthi umhlazo phambi kwabantwana. Hayi intoni cafana unganqanqa kule game. Hayi jonga nami akwazi usibheka intoni ngo. Hayi suka noma ungathetha naye noma ungabalekisa. Ngithethula manje wena. Hawu thethula manje. Intoni hayi manje wena ungetha. Enhle. Asithulisa wena intoni? Sebekhula impiko ngo. Suka. No baya papa sendibashini isibhanqa sibhanqa. Ansisi isibhanqa. Ambetha. Phikisana nami ngubambetha bamkhaba bomvalele ekoneni esibhanqa yesi. Ngiyabona. Wena. Ukhole impiko ni. Niyapapa. Zaman wena ipathini zaman yela hey jonga simkhona ubabhanqe mela pha ubabhanqa bekhona izapha kodini mela kodini utsima kusemacibini apha la jibanisa lemfama wena izoma ngapha yakoloza futhi Nifika early futhi. Ngisokolisa sibhanqa setwana yasemachibini. Hayi ngithi bani zofika early. Noma usuku lwesithathu olusinyuka sisehla nabantwana. Kanye intimdo kaNomvuyo. Bamvuyo unifonele yabo. Wangixelela uba uzozobathatha abantwana. Nini? Andiyazi kaloku nami banini khanga ngixelela uba nini. Kwasena nini belapha kuyacaca uba ikhona into ezosukuma. No, ufuna imali mina ngoba. Hayi wena. Yintoni uthetha imali phambi kwabantwana? Hey, sisemsebenzini apha.
akho mali ezophuma apho umsebenzi ungekagqitywa utheni? Yabo kunini ngoku ngotshani lo msebenzi kanti? Hayi anizukwenza izinto. Hayibo hayi umsebenzi othena lo ngaziphela. Hayibo hayi thini? Masambe sekunini igumbi. Ngiyanibona ingathi nifuna ukubamba-bambana phambi kwabantwana. Iwe le mxeleni. Ningamuvi nina, siyabuya. Sano. Nozi. Ndifuna ukwenza umbulela kwesisi ma. Ngento ondenzela yona. Enyanisweni andifuna uxoka into kuba ngaba ubungakhange unyathela kulaa ndawo ufike. Ngekuthethwa enye into ngaba. Ngento ingekho kule ndawo endikuyo namhlanje. Ngento ingekho nyana ndifuna uxoka. Ngoko ngawe ndibulelisa enyangweni. Ndiyambulela kakhulu senyangweni ngawo. Ngobukho bakho ebomini bam. Andifuna uxoka kakhulu. Uyazi ngoku bendiphantsi komhlaba. Andifuna uxoka bendiwuve into yokuba ngabe uyandinzimela nyani. Bendiphefumla nzima. Ndizibuza imibuzo. Into yokuba ngaba uqhubeka ntoni. But ke ngoku Nozi umbuzo wami uyi-1 endifuna ukubuza kuwe. Wena wazi njani ngalaa ndawo? Ufike njani? Like uyokuthini pha? From Lady Fair to Katyana like how? Wazi njani into yokuba kanti kulaa ndawo? Kukatyana tata indawo yam yothandaza. Ndikhwele ikumbi. Ndithe ndisathandaza njalo. Izinyanya zandixelela ukuba mandilandele lo mkhondo. Bendingazazi nam uba ndiyaphi. Kodwa ngixelelwa ngabadala ndihambile ndafumana umhlaba ndarhumba. I think ungaqhubeka ngomsebenzi wakho. Nkosi. Yebo manje. Mamela, ndimakancinci ne? Ndifuna upaka. Mamela ke Zoma. Njengoba kufumaniseka into yoba akabulaleki. Ndinayo iplan. Ndifuna simvise ubukhulu. Okokuqala, wenza into engenziwayo wayenza yena yakhona le nto. Wathatha unozuku wazombeka apha. Funeka siyenzile yona isetup. Kodwa ukuvisa ubuhlungu kunyanzelekile simvise. Nyanyani thetha. Nezimfanisi izizwe. Kodwa kenza ngangapha. Mamela, ndilapha eMonti ngoku, lapha elokishini. Ubuya kwam nje. Kukhona into funeka siyiphekile, siyenzele thina sobabili. Funeka sizibuyele ezi. Ngaba sisi. Ufuna usibulele sisi. Senzweni sisi. Aniyazi uba nenze ntoni? Jonga, sunixelela ukubhanqa mna uyeva? Unini ntoni uthetha kanje wena ingathi uyazibili izinto? Uyabazi into yokuba sithina sibulele Uthini? Jonga, awungenanto yathetha khulu uvala umlomo. Uyeva? Makulinga undiqhele kakubi mna. Uyeva? Ngengocinga lo, ugcina usibulala njengesiqhelo. Jonga apha bhuti. Wonke imiyalelo nifumana kuthi, uyeva? Asizuva ngani. Ikhale zethu isicathulo apha. Ungafuna undiphambanisa. To be honest, I feel like sibadala for ukidnap umuntu osendlaleni
into omdala esendlaleni. Sizityebi na. Siyalamba thina, siyadinga. Ngayenza njani nokidnapha abantu abalambayo abazidingelayo? Futhi nithe sibe negusha, igusha likatata usibona. Theni ngaveni sepha kuya azibonela uba uzothini ngathi. Okay. So ingathi nemibuzo kakhulu. Konomnye? Ngawe sohamba pho kanye sodlala lapho nompela. Hayi Fethu, suchitha ixesha lakho Fethu ububuza nabantu. Abazokuphendula abantu. Ngabe nanele. Kodwa madoda, angiqondi bangayenza loo nto. Suthetha ububhanqa apha fonini. Hayi. Yezo. Yes. Konfumanise apha. Unomvuyo usithumele into ngizibanga into efanele. On a serious note, nalwazi longakho. Kodwa mama nanga mgida amanye amaxesha. Njani ungayazi kodwa ulisekela lakhe. Mamela, lelo chaza lona nansi. Kuthiwa siqole bonke abafana balilali. Sibavalele fosuku lo. So le nto ndiyenzileyo leyo. So the rest soyilindela kuye. Mhlawumbe uza nemiyalelo ethile. Masibe silindela kuye. Yandot. Kaucho man, how far are you? Okay. Lungi. Can't you call her? Daddy, when is mommy coming back? Okay. So why did you call us here? Because the time is running now. Okay, no problem. Good. It's just that I want to go to my friend's party. It's her birthday today and she also came to mine. And Timmy said he's not going to drive me there. It's very far. I also have to go climb up the hills. Okay. Mamela ke ntombi yam. uThimi ndizothetha naye ukuze siyaba. Okay. Tata, ndigqibile igumbi likaCoki loboniso. Ndizoke ndiphumela lapha ezingubeni. Kulungile kodwa nozi. Khawume kancinci ngenkukhu siyavana. Ndingathanda ukuba ngabe ungahambi ngoba sizakuba nomhlangano esizakuba nawo. Kwaye ubalulekile. Kwaye nawe ubukho bakho ubaluleke kakhulu siyavana. Hayi tata anangxaki ndihleli ngelilo lelungu losapho. Nengoku kudala siqoqeda. Nozi ezibanjilo kwento kuba ngaba lo mhlangano ubalulekile. Kwaye nobukho bakho ubalulekile. Ndingathanda ukuba I was like, no, baby girl, Timmy. You guys are such a bore. Where were you all this time? Can't you see me waiting for you? Well, I don't care. Hi, Bonnie. You can't be asking us those silly questions, eh? Yo, Pops, what's up? Anyway, guys, you may get seated, please. Nahlala phansi ntombi yami saba. So time usibizele no it. And why no zuke lapha kanti if it's a family thing? Oh, Timmy, please, can you stop? Why is it a problem this is here? Boniso. Uthule Timmy. Tata. Oh. Khona kuthana ubize meeting mama engekho. Mandiqala ngelithi okokuqala. Ndize kunozi. Ngawumbulelo. Nozi la ngawumbulelo. Siyabulela ubukho bakho kule family. Indima oyidlalileyo iye yabonakala. Besiphethene kakuhle. Isandla sakho sesibonile sihle kakhulu. Sisonke apha kwelikhaya sesibonile isandla sakho.
Silelikhaya besele sokuphatha njengomnye umntwana welikhaya. Manje ngokusazi into kuba ngabe besele sokulungiselela nokuba ngakubuyela esikoleni kunyaka ozayo. Kwaye siyayazi nendlela uphethene ngayo nomama welikhaya. Kodwa ndifuna wazi into kuba ngaba leyo into selifikelele esiphilweni. Ingaba siyavana noze? Tata mama ndibulele. Oko ndifikile apha ekhaya ndifike ndazibona nam ndilusapho nemphethe. Hayi akhathula ngezitori zakho. Timer. Who's it timer? What's going on? Timmy. Your mother is planning to kill me. Timmy. Okay, guys, I don't think this involves me. Daddy, can you please tell Timmy to take me to my friends? No. There's the key. There's the key. I don't need your car. I can't drive. So, did take me there. I'm going to time a couple of meeting a serious one. Well, I don't want to be in the also How are you today? Kuhle mhlekazi kunjani ku? Kuhle nabo. Benisenphuma kwenye inhlanganiso ndabe niphazanyiswa itraffic. I hope you don't mind. Hayi kubalulekile ipresence yakho. Okay, ndabulela. Shall we get down to business? Okay. Timmy, stand up umuntu omdala kwazi uhlala. Please don't stop. Shut up, man. Njengoba besivumelene kaBhungane. Yeah. Ukuba le nto izahamba ngolu hlobo olulwami. Okay. Awungoboniswa? Awungonozuku? Tim. Sure, man. Bangane? Okay. Abo badala abantwana bakho Mr. Bhungane. Ndikhulisile Mr. Victor. Kwi-2 years nje oba ningakuboni. Nesande sihle kakhulu. Bensengicela uyazi ke Mr. Bhungane. Ukuba so ivula le meeting bekhona abantwana. Le family yami inizwe ndimi. Ndinesizathu soba ngaba mandifune babe lapho. Ngoba ndifuna umuntu ongamnyazazi into okuba ngapha uMandawuni kuWilliam ndisaphila. Andifuni ze ndithi sele ndingapha kongcabasheke berhotha-rhithana ngalo. Imatata, iwile into efunda umuntu xa ibhubhile. Ndiyayiqonda loo nto ntombi yami umuntu ifundwa xa ibhubhile kodwa ndikhethe into yoba makwenzeka ngolu. Hey Koki. Ngiyahlolela time yazibona time uba uyahlolela. Okanye kugogo ukwenza le nto. Thank you. Okay, guys, before we start, Daddy, are you still gonna take me to my friend's house? Boniswa ntombi yami. Yabona leyo into yakuxhomekeka. Ndiyabona uba ndiyayenza okanye ndiyenze. What do you mean? What do I mean? Yabona le ndlela ondibuza ngayo. Ndirhenqa sizihambane endaweni enye. Ndithe ndiza kubona uba ndiyayenza okanye ndiyenze. Okay, it's fine. Good. I, Zuko Bhungane, would like to confirm that in my absence and death, my property or estates shall be distributed this way. Nozuko Tabata will receive the Bhungane farming business, which is to the value of 10 million. Eh? Timer? Timmy? Ebhala wrong lento? Ilifa lam 10 timer? Nozuko. Ilifa lami linothi lakho. Uyenza njani loo nto timer? Timmy, why do you need to just to accept? Ubani unozuko timer? Ayilo lakho ilifa lelami wena yamkele ndikunika kona. Hlala phansi. kuBhungane. How? Cela ukhondonyiwe. Ungaqhubeka Mr. Victor. Thank you. I have invested an amount of 3.5 million on my offshore account, which must be accessed by Boniswa Bhungane once she reaches 18 years old. This will help her with her education and start off a new life. All my 6 cars and 7 buses shall be distributed among Boniswa Bhungane and Nozuko Tabata. Shall I continue to the second phase of the will? Ungaqhubeka Mr. Victor.
Oh, before yonke loo nto bengicela ubuza akekho umuntu ya Mr Lawyer. Time umnika kanjani lanto unozuko ilifa lam? Ubani indlalifa yakho apha kanti into engayo thina? Asinakho kubuzo wena ngicela ndikunika bona. And then Ubiki Pungane. Yeva. Awusengotata kumnguzuko. Ukwata. Nguzuko. So likwenda kwata ilifa lam. Nguzuko Ndikika wena. Molweni family. Kunothina. Singekho. Namathini. Njani? Siyaphila sibona basiphilile nayo impilo yethu ibhala apha ebusweni ngesitolo. Khani sonda lapha cangwana. Khanithi zandla. Okay, good. Can't blow lapha ebusweni ungivuthele. Uthi nje. Hey yo. Nawe? Hayibo, uthatha usazaroni. Hawu. Okay. Niphinde nabuyele entsangweni okanye nitye ikanja amafini. Tata, kwindaba esidlula kuyo. Ikanja amafini tata. Ikanja amafini ngoku. Okay. Basitye ixesha leyo. Thank you. Unomsa Bhungane noXoki Bhungane noXolelwa Bhungane will each receive a 10,000 to kickstart their lives and finally. Whoa. Kamuza kwenzeka nini apha siwini prize. Ukwenzeka nini also ngolo kuhlanga. Nomsa! Shut up wena. Sorry. Yabonani? Nawu ke ndifuna nikwazi. Kungani ndinabele ngale ndlela ndinabele ngayo nina? Esasabelo sinifanele nina aphelifeni lam. Le lam ayilulini. Ningamanqila. Efane nokutshwala nenokentsango. Efane nokentsango nenokivumba le ganja amafini. Apha endlini nindibona noba ndisiciko seyiphimbiza. Yimatata. Ngicela ngokwenzile nani. Ndiyenza yonke into othi mandiyenze kodwa unika i-10,000. Uyabona wena ntombi yam. Ukuba ngaba ubungenawo la moya wedemoni ndiwubona phaa. Uthe ncange wele lakho. Mhlawumbi ngesithethe enye into mhlawumbi ke ufumane ngcono. Ukuba ngaba ungenawo la moya wedemoni phaa. La moya ungendawo ndiwubona phaa. Ukuba ngaba ungenawo ndiyofumana into engcono. Ngoko iyafana nabani useless ngapha. Yo, Andibona ubukho bini. Useless time. Time uzamthenga wasithi useless. Thini? Uthenga phela umbuzo uzamthenga wasithi useless nina kulento. Ningamazamba nengqowe wana bulileyo. Akuthengina ke mingaka namhlanje si useless sigama zambani. Thimi, xa useless useless. Wena ndiyabona ukuba ityhefu kuyo yonke le nto ndim. Njengoba bendicelile tata. Athi ngicela ungabikho lo mhlaba. Ngoba ndicela unishiya kakuhle. hamba uyipoison man. Noze, hlala phansi. Yabona kule indlu. I-final word yam. Unozi ndanditshilo ndigqibe into yoba unozi lilungu lale family ngokupheleleyo. Bona ndazi zokone. Ngikhakancinci. Sizangazi. Timo yapi? Yapi Timo? Timo? Yasibona kathathu. Mlandele. Yasibona tata. Mlandele. All my investments will go to Nozuko Tabata. Cut.
Daddy, khangixolele. Umuva pha ku. Utheni nje njengoba ndifunda le wili yakho ingathi yonke into yakho nalapha endlini nike unozuko. Kunjalo ntombi yami, as my will says so. Thina ke ngoku sikwenze ntoni tata uba uthi usinike i-10,000? He? Sikwenzeni? Ewe kaloku tata sibonakala apha kuyendlela. Into obonakalayo uba ingubonisa ngunozuko. Thina singubani? Laa nto nitshona hlathukela nohlathukela. Uyamola ke ntombi yam nangokwenzeka. Ukuba ngaba nina benendawo into yoba ndisisiciko seyiphilisa, mhlawumbi ngesithethe enye into kanti. Yazi ntoni tata? Ubuphi obu? Ya, khani uthi mkhaka nini? Jimmy, ubile lapha kwakho kanoni? Into nje, uthi kwakho kanoni? Jimmy, hey, thula. Usesipoko wena. Andithi uyakhathi katatakho. Uthi kwakho kanoni? Jimmy kudala ndicela. Hayi, thula. Uzayithetha inyani namhlanje. Lento, intoni kuwe lento? Sikubonisa. Ufuna inyani? Ndifuna inyani. Inyaniso, phela kwento ongasoze wayiyo. Uthanda likwala, ungena nayo ingcwabeni. Ungena nayo ingcwabeni. Uzangena nayo ingcwabeni. Uzobona suku ndinathi sisombululo sayo yonke lento nathi lento yakho uzabona saluthi thana Phuma sanibona Phuma tata uthike uqabunje yazi wena thandile kwezi nyanga zidlulileyo zintathu ufikile apha endlini athi nantsi enye sister yam encinci ezo semva koboniso kanti ugoyihi thenqa unxibana nento ezimhlophe kanti uyathakatha uzawuba yi-favorite vim kazuko wena ndithe nqa apha ndimxelela uba yeyi zuko le nto uzenayo apha ikrwele imoto ngegeyithi wathi ndiyacoka ubethanda wena wathi ndim khawutsho thenqa into mendalo ingathandi nje yeyi yima kutheni into mendalo ingafuni nje thandwa nguzuko kutheni mama engakhandi ndiyabuza awuyazi khawutsho ke kutheni uzikhethele ubhungane kuba thina siphila butepu wena uledlakadla kulilo wena asiyo loo nto. Hey, suthi Timmy, ithi Puti Timmy. Butimi? Ya. Yabona ke into ezokwenzeka. Akudibanisa. Uzothi bawuthi semazulwini namhlanje. Akudibanisa nabako kwenu, uqoba nokujule pha. Akuhambele pha okanye uzothiwa silayoni pha. Uyakiva? Hamba. Ndenza umuntu engenguye. Uphamanise soko man. Andenza umuntu engacinga uba ndiyayenza. Khanye ngicinga uba ndiyabulala wena. Ya wonke la madoda. Enza yonke le evidence, yonke lento ilinge pha kuzuko. Bekathi nguye obulele. Njani? Ndizokwenza ubani ngobani. Aba. Hey. Bewa ndona. Sana pa. Naba. So ichoy. Ndona ndeka. Hayi thina besichasa bona wena. Nabaleka. Uthi awunabona. Teni ngakakhulu labana ba. Athabeleke kwantu. Wabo babonile. Sokuziba police. Azongo. Abantu xa bebonile ucinga ntoni xa behamba yonke le nto bayibonile bahamba boyitshopa ngaphandle bababonile ukuthi basengxakini le nto ndithi ima evidence tshabalalise kwanto Timmy! Ayibona! Timmy! Khawuleza! Timmy! Why don't you stop looking for him because I can't. Sizamyeka kanjani uTimmy? Warifika umdubulo omnye umntana. Nangu. Ngubani? Ngubani? Uwe. Ngiyotha kanjani manje?
Ngizokwenza njani ndophethe isibhamu? Usithetha phi isibhamu? Ngexesha phuma uTimi uyothatha isibhamu nomatweni. Ndizamnqanda njani ndophethe isibhamu? You are Guys, incane ke indlela eniyenzayo lena ngicela qhubekeni nikhale Timi, please. Timi! Yabonga. Simpromotile. Sansisa kule ndlu. Okwangona benhlala apha. Ngiyathazeka. Into enzoyifuniwa, leftheko liyanqola. Yebo, khathuzo nomntana. Afundekela. So ke ngoku into enzoyidinga uba yenzeke okulandelayo. Nolumamela yonke into endiyithethayo. Akwenza yonke into endiyithethayo. Ne? Yazi ngase nyenze something. Sigqibe ngabantu. Eyoba sintana sithintini. Baselo mcimfa masiyawenza. Icebelise. Kodwa unomvuyo sonenza njani yena? Akhe lanto besiyithethe. Awu, ilula lona leyo kakhulu. Yabo apha kule phone. Bethe yonke into. I-message zakhe ngoba sincokola kule phone. I-phone calls ngoba sibasifonelana. In fact ibingu uyofonayo. Ngirecord yonke lanto ilapha. I-VNs zikhona zilapha. So yonke into yakhe nayo. Anokwazi ukubhekfile lento. So the masibulala abantu. Siyaba izoli ya uye yonke into. Nicinga kumnandi ungabi nabazali. Nicima kumnandi ukubona umuntu owabulala abazali bakho eronda ezitratweni. Nicima kumnandi ukubona ubrother wakho ehamba eyosebenzela umuntu owabulala abazali bakho ebe yena engayazi ukuba lo mntana omsebenzelayo ngulamntana wayemlamzali wayembulele. Ndinikeni isizathu sokuba ndinganibulali. Siyakucela siswami, siyakucela. Jonga ichomnyama okubilili imini yonke. Phinde sisijonga umuntu asekhaya. Ebukeka kalusizi. Ngiyacela ngicela isikhululo. Sisinenqelelana lento ethethayo lasekhaya. Ufuna industry ngabona isikolo andicela ungalibulali. Siswami, akho ndingamandla. Into endizokuxelela yona. Yonke into lento icingayo ixhomekeke kuwe. Hayi fonini. Suthi ixhomekeke kuyo uzasifaka engxakini. Wathi if le nto uyithethayo izasifaka sonke engxakini. Ndimi apha. Angikhathali. Yonke le nto afuna uyenza ixhomekeke kuwe. Zombo. Masingababulala babantu. Uthini kwaba ku? Ewe, ndicingile lento. Naliqini. Hamba wena ngomso. Uye kunomvuyo. Wenze ngathi akwenzeka nganto. Ufumane information ngaye eninzi. Kulapho sizoyisebenzisa against yena. Kulapho sizombamba khona. Yani. Okay. Inyene lo thethayo. Khaya ngokunto ezokwenzeka. Ya ifusibabulele. Ezomeka sense. Andithi thina eplan yethu uba ibe ngathi yonke into yenziwe nguwe. Kahle. So ayizukabrasha score xa yonke into sizoyenza ngokwethu. Njalo And asizikoneliseka ngerevenge esifumuyenza. Njalo kanye. Angenela. Yeah, it's right. Yabo ngoku unozithandaza uba wethu semazulu. Awugqibile ucula amagugu. Yandiva nosuku. Kodwa Buthini ingaphela yonke. Sunjonga. Ayibengekhandizanga cebo apha. Anzanga cebo andinacebo ibinge nguya utakaboniswa ngengikho lapha. Nguye ongicholayo. Ndingathetha naye iphele yonke lento. Ndingayi nokusasikolo sangapheshe ngoba ndifuna ukufa. Uligulile negwala kanti. Awufuna ukufa ngoku. Awufuna ukufa ngoku. Yazi noni? Yakwazi ukusebenza nzima wena? Yakwazi ukusebenza every day and night ubhala iplans zakho zobomi bakho? No. Boom, just like that when ufikile uzathatha ubomi bami. Ilifa lami. Yayazi 12 years okufunda. Until matric yalo wena londo. Khona ufunda ba? Phendula ndiyabuza. Azange ndifunde. Azange ufunde. Nantsoko, unangaphi? Iminyaka 15.
15 years. Nidom nosuko wakho wena. Yeva. Nidom nosuko wakho. Uzafunda 12 years phezulu 15 years unayo plus any 4 years to unyuka ye degree. Sudla lapha wena man. Dino option ayi1 mina. Jimmy, stop it. What are you doing? Ufuna ntoni apha bonisa? What are you doing? Ufuna ntoni apha? You can't be asking me that question. Utheni ngani? Theni nenkani? Jimmy mntasikana ndiyacela ngicela ndiyenzayo. Jimmy ndiyacela. Unosuku uhamba ndiyacela mntasikana hayi nosuku wamthandi nama ndikukhangile evidence yenu ngoku. Nifuna sakubambeni? Akazukuthatha unosuku bambethu uzohamba unosuko. Ndibithiwe okay. Ndiyacela mntasekhaya. Ndiyacela xela uyeke le nto yenzayo. Ndiyacela uyifake ilinyawo. Hey, Goki. Uthatha bangendawo apha. Yeva. Sithule iprofa kwapho babizayo engabaziyo. Ndiyibulala le njakazi. Ndikiwe mna ngoku. Timmy, eba ufuna umbulala, bulala nami. Wenzani? Ndiyacela bulala nami. Wenzani? Oh, you scared. Uthelekani? Bulala nami thina. Uthelekani man? Andizuyeka. Why soyika? Send uTimothy kuwe. Why don't you listen with yourself? Yekani man? Andizuyeka. Uyoyika ngoku. Uyoyika, you scared. Okay, it's fine. Bulala. Wenzani? Bulala. Yekani? Yekani man? Ngiyibona le nto leyo. Timmy, wenzani Timmy? Timmy mani. Uboniswa ulandulele eli belingekafiki ixesha lakhe, ngoko ke sithembele ngawe ukuze wenze okulungileyo. Umsebenzi wakho mntanam awukapheli kulo mhlaba wamagada ahlabayo. Sunikezela mntanam.